So guys, moi punchise, poisa bi apni khan logote di dise na, poisa di dise na, etia na. Ene aru tahan para video to delete kuri dibi, ene karne etu to video to delete kuri. So guys, clarification video to olop galti thakise, matlab etu mute kuri kena thakise, etu karne yate clarification video details yate apni khan sabole paribo, etu karne apni khan logote etu clarification laga video details yate ase, etu karne apni khan full video sai dibi de. So guys, clarification ekta dibole ase de. Moi etia Leongchang Chindi ase, etia 37 years laga ekta video banai dise, bimari etu charity la tu end kuri di kene, aru bi kunba poisa dhali dise, etu karne etu dibole laga moi etia jai ase. Etu ase, kunba para 200 dise, kunba 50 dise, kunba 10 dise de, nam tu nokoi moi. Etu piche de aru kunba para 1 toka dise. To 1 toka bi moi pocket te dhali kena ase de, moi ghor para loi kena ani kena ase. Etu ase 1 toka bi. Etu ase de, etu jai kena di ase de, moi etu apni khan logote koi di ase. Aru etu piche de yate clarification tu yate di dibo pura details tu. Video tu tahan para delete kuri dibi koi ase na. Etu karne moi video tu delete kuri di ase. Etu duita bi charity video la bi delete kuri dibi koi ase. Aru ekta video apni khan logote tai bimari kura laga bi delete kuri dibi koi ase. Etu karne moi bi olop khushi napai. To be honest na, hosa bi koi dibo. Moi etu video banai time te tahan logote koise, etu apni khan la khandan khan logote bi kotha korise na kora nai. Moikhan etu charity video banai time te apni khan la khandan khan na etu khan logote kotha kuri kena tahan para acha ena koile etu video tu banai di ase de, ena moi koi dise. Hoile bi tahan para moi ki acha ena koise. Taila ama khan bi ase ena koise. Etu karne moi jai kena etu charity video tu banai dise, banai di kene, moi ke etia tu video tu delete kuri dibi ena kurna, eni tahan para bi bhal para koi ase, hoile video tu delete kuri dibi koi ase. Etu sorom lagi ase ena koi ase. Aru Dimapur te thaka manu khan logot bi moi kotha kuri ase, tahan para bi etu delete kuri dibi ena koi ase. Etu karne etu video tu delete tu kora nai, hoile private te moi rakhi di kena ase de, guys. Etu karne etia kiman jon etu poisa tu di ase, etu tu moi laga poisa nai, apni khan laga poisa ase, etu karne etu jai kena di ase de, etu guys, tate etu clarification video tu etu di ase. Aru last important, kunba ene charity video banabole mon thakise hoile tu next time bar tu enia nohobo karne ekta aru bi jankari ekta di ase. Apni khan kunba charity video banabole mon ase enia hoise koile tu apni khan laga khandan, apni khan laga family members khan logote bhal para phuti kena apni khan etu moikhan logote kobi de, etu ekta etu koi di ase, next time enia jhamela nolabo karne etu bi ekta koi di ase. Hey, ghor pungji ase. Ghor tak jai kena apni khan logote dise enia na proof tu dikhai dibo na. So guys, moi punchise, poisa bi apni khan logote di dise na, poisa di dise na, etia na. Enia kurna, tahan para video tu delete kuri dibi, enia karne, etu tu video tu delete kuri di ase, tahan para bi ki problem ase, etu apni khan logote koi dibo, koi dibi na. Olop ami khan he delete kuri dibi, ena koise, ami khan la olop problem ase, etu pra, tai tu, tai logote ami khan prai request kuri kene koi ase, moi, ami khan laga tu ekbar delete kuri dibi koi kene. To ki kobo, tai la bi galti nai etu. To ami khan prai koi kene kora ase. Etu tai la ama ase, to tai para, tahan para koi ase, video tu ini delete kuri dibi, ena bishi request kuri ase. Etu karne apni khan logote aha time te bi koi dise, etu video tu etu delete kuri di ase, hoile kiman jon para support korise, apni khan sob ke etu khushi pa koi di ase, aru tahan para video kata duita hospital te loi kena jai kena hospital te admit kora laga bi pothai di kena ase, etu bi, etu laga bi etu te add kuri kena dikhai dibo de, etu apni khan sob ke etu koi di ase. Thank you.